Lah, capek ni ah. Oi, di balakang lah naiak batua. Ambo biaso di siko naiak jo abak ambo dah. Eh, balakang, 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 balakang. Ayo, alah, alah, maleset baju aku ko mah. Jauah bana ka Tanjuang Pinang mah. Baleh dah, emang ka situ tujuan awak kini ko. Mangano Tanjuang Pinang? Ado paralu dah, ado urusan pribadi Tanjuang Pinang. Urusan pribadi. Iyo. Ko dah, yo. Ko yo, ko yo. Pindah lagi ya.